Sifuna ukubhala ezi fractions zethu ngokulandelelana ukusuka kwencinci ukuya enkulu. Eyona ndlela elula yokuyenza le nto eyokwenza sure uba ufumana i-answer erayithi kukuzibhala zine-denominator efanayo, ngoba u-4 over 9 no-3 over 4 no-4 over 5 no-11 over 12 no-13 over 15 banee-denominator ezohlukileyo kakhulu. Ubunoku-estimata ucinge uba yeyiphi enkulu, kodwa into efuneka uyenze eyona ndlela elula kukufuna i-denominator efanayo yazo zonke. Indlela yokuyenza ke le nto, ubunoqala uthathe inamba nganye ufune ii-multiples zayo i-denominator, kodwa enye indlela yokuyenza kuwenza i-prime factorization. Uzayifumana ke ngoku i-least common multiple yethu, ngoba kufuneka ibe nazo zonke ii-prime factors zethu. Masenze ke ngoku ngolu hlobo lwe-prime factorization. U-9 uyafana no-3 times 3, so i-least common multiple yethu kufuneka ibe no-3 times 3. U-4 ungu-2 times 2, ithetha uba kuzawufuneka siphinde sathi times 2 times 2, uyambona? U-5 seyi-prime number yena, so sizambhala naye phaa. U-12 yena xa uwenza i-prime factorization yakhe ungu-2 times 6, u-6 ungu-2 times 3, ithetha uba apha kwi-lowest common multiple yethu kufuneka ibe no-2 abayi-2 esesinabo apha abasuka kulaa 4, no-3 sesinaye besuka phaa kulaa 9. Enye indlela yokuyicinga le nto kukuba inamba edivayideka ngo-9 no-4 izawudivayideka ngo-12, ngoba nabo 2 ababini no-3 wethu sinaye. U-15 xa wenza i-prime factorization yakhe uza kunika ngu-3 times 5. Naye nazo ii-prime factors zika-15 sinazo, u-3 no-5. So ke ngoku sinazo zonke ii-prime factors zala manani ezi-denominators zethu, ithetha uba i-lowest common multiple yethu izawuba ngu-3 times 3 ngu-9, 9 times 2 ngu-18, 18 times 2 ngu-36, u-36 times 5, u-36 times 5 ungathi unzinyana, ndizambhala apha ecaleni, ngu-36 times 5. U-5 times 6 ukunika u-30, sizawubhala u-0 wethu u-3 simkherishe. U-3 times 5 ngu-15 plus u-3 ngu-18, ithetha uba i-lowest common multiple yethu ngu-180. So ezi fractions zonke sifuna ukuzibhala zibe ne-denominator engu-180. I-fraction yokuqala yethu u-4 over 9 sifuna ukumbhala abe ne-denominator engu-180. Ke ngoku ukusuka ku-9 uye ku-180 umultiplya ngo-20, ithini ndiphinde ndiyibhale kakuhle. U-4 over 9, ukuze u-9 abe ngu-180 simultiplya ngo-20, ngoba simultiplayile i-denominator yethu ngo-20 sifuneka simultiplaye ne-numerator enzela uba singazuyitshintsha le fraction yethu. Izawusinika u-4 over 9 times 20 over 20 ngu-80 over 180. Masenze ke ngoku u-3 over 4. U-3 over 4 ukwenza u-4 abe ngu-180 funeka simultiplya ngobani? U-180 xa umdivayida ngo-4 ufumana u-45, ithetha uba simultiplya ngo-45. U-4 times u-45 uza kunika u-180. Simultiplaya ne-numerator yethu ngoba ne-denominator siyimultiplayile, sifuna i-fraction ingatshintshi. Sizawuthi 3 over 4 times 45 over 45. U-3 times 45 ngu-135. U-4 times 45 ngu-180. Masenze ke ngoku u-4 over 5. U-4 over 5, ukuze utshintshe le denominator yethu engu-5 uyenze u-180, funeka umultiplaye ngubani? Masithi u-180 xa umdivayida ngo-5 ufumana bani? Ufumana u-36. Le nto ke ngoku ithetha uba funeka simultiplaye ngo-36, ne-numerator yethu funeka siyimultiplaye ngo-36. I-denominator izasinika u-180, i-numerator yethu u-4 times 36 ukunika u-144. Ithetha uba sino-144 over 180. Masenze ke ngoku u-11 over 12. Ukusuka ku-12 umtshintsha umenza u-180, funeka ummultiplaye ngubani u-12? Funeka masithi kuqala u-180 xa umdivayida ngo-12 ukunika bani? U-15. Ithetha uba ke ngoku sizawumultiplaya ngo-15 over 15. I-denominator yethu izawuba ngu-180, i-numerator yethu u-11 times u-15 uzawusinika u-165. Ithetha uba u-11 over 12 uyafana no-165 over 180. Masenze ke ngoku u-13 over 15. Funeka usuka utshintsha u-15 wethu simenza u-180, funeka simultiplaye ngo-12. Sizawumultiplaya ke ngoku ngo-12 over 12 ngoba ne-numerator funeka siyimultiplaye ngo-12. Izawusinika u-180 i-denominator, i-numerator yethu u-12 times 13 uzawusinika bani? Uzawusinika u-156. Ithetha uba u-13 over 15 ngu-156 over 180. Sesizibhalile ngoku zonke ezi fractions zane-denominator engu-180. Ke ngoku singakwazi ukuzibhala zilandelelane ukusuka kwencinci ukuya kwenkulu. Eyona encinci apha sizawujonga ii-numerator zethu. Eyona encinci ngu-80 over 180 ofana ongu-4 over 9. Ithetha uba sizawuthi u-4 over 9 siqale ngaye, ofana no-80 over 180. Elandelayo ukuba ncinci apha ngu-135 over 180. Ithetha uba u-135 over 180 wethu, ndibhale ngombala ofanayo, uzawuba ngu-135 over 180 efanayo no-3 over 4. Ke ngoku enye eza emva kwazo izawuba ngu-144 over 180. Sizawubhala ke ngoku u-144 over 180 ofanayo no-4 over 5. Apha ezayo ke ngoku emva kula 4 over 5 kula 156 over 180. Sizambhala u-156 over 180 ofanayo no-13 over 15. Ndizambhala pha ke ngoku sishiyeke no-165 over 180 ongu-11 over 12. Ndizambhala 165 over 180 ofanayo no-11 over 12. U-11 over 12 lelona nani elikhulu. Ithetha uba ngoku sesigqibile, siwabhalile la manani ezi fractions ngokulandelelana ukusuka kwencinci ukuya kwenkulu. Uyabona ke uba kulula kanjani xa wenze nge-common denominator.